siin ongi siuksed head väiksed lindistamisvahendid. Mul oli jah, ma otsin, et telefon liiga raske vast kanda. Panin see, läksin siis mutsikid korjama. Jätsin ilusti siia puu vahele. Tulen tagasi. Ossa imelugu. Ükski orav polegi pihta panud. Ei, räägid ilged varga näod, aga näe kõik on alles. Mine tea. Peab fact checki tegema Facebookist. Äkki on siin midagi rääkimata jäänud. Joo.